الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحباب، أشكر الله سبحانه وتعالى. Setelah hamdalah, salawat dan salam kepada Rasulullah SAW, pertama yang diwasiatkan oleh beliau kepada kita, wahai para pecinta dan orang-orang yang dicintai, banyaklah mengingat Allah Subhanahu wa taala. أشكر الله لكي يزيدكم من فضله فأنتم في نعمة كبيرة. Bersyukurlah kepada Allah Ta'ala atas segala anugerahnya, karena kalian semua berada dalam kenikmatan yang besar. فأنتم في مكان مبارك وفي جلسة مباركة. Karena kalian semua pada malam hari ini berada di tempat yang penuh berkah dan di majlis yang penuh berkah. إضافة إلى ثواب الصلاة الجماعة وعمارة بين المغرب والعشاء وانتظار صلاة العشاء وكل أجر كريم. إضافة إلى كل ذلك فأنتم في طلب علم. Di mana tambahan atau nilai plus dari majlis ini, selain kita salat jamaah, zikir kepada Allah Ta'ala, kemudian di samping itu yang tidak kalah pentingnya adalah selain itu semua kita menuntut ilmu, mempelajari ilmu-ilmu agama. ولا يعدل ثواب طلب العلم شيء في الأعمال على الإطلاق. Pahala menuntut ilmu itu tidak dapat ditandingi dengan amalan apapun secara mutlak di dunia ini. فطلب العلم أفضل من الصلاة والصيام والحج والجهاد في سبيل الله. Belajar menuntut ilmu agama, antum duduk sejenak dapat ilmu, itu pahalanya lebih afdal, lebih utama daripada salat, puasa, bahkan daripada jihad berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. يسر الله لكم هذا المجلس المبارك ببركة من أسسوه، احمدوا الله على ذلك. Di mana majlis ini yang kita hadiri insyaallah bersambung mendapat keberkahan dari para pendahulunya yang mentaksis majlis seperti ini. تقرؤون التفسير وغيره من كتب العلم، هذه نعمة كبيرة. Mendapatkan ilmu yang bermanfaat di majlis seperti ini adalah merupakan mendapatkan faidah itu merupakan satu nikmat yang besar. فمجلس علم أفضل من صلاة 1000 ركعة. Majlis ilmu lebih utama dari salat sunnah 1000 rakaat. وخير من تشييع 1000 جنازة. Dan lebih besar pahalanya dari mengantarkan 1000 jenazah. وخير من عيادة 1000 مريض. Dan lebih besar pahalanya dari menyambangi 1000 orang yang sakit. ثواب عظيم كبير. Ini adalah pahala yang agung, pahala yang sangat besar sekali. ليس يعدل طلب العلم شيء على الإطلاق. فليس شيء من الأعمال الصالحة يساوي ثواب طلب العلم أبدا أبدا. Maka tidak ada satupun daripada amal saleh yang dilakukan manusia di muka bumi ini yang bisa menandingi pahala menuntut ilmu secara mutlak. فالشجرة النبوية المباركة التي نشأت في تريم من آل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ketahuilah bahwa pohon kenabian yang tumbuh di Tarim secara dari generasi ke generasi itu adalah satu rahasia yang besar dari para pendahulunya. سادة الدنيا رضي الله عنهم. Mereka semua adalah pemimpin-pemimpin dunia radhiyallahu anhum ajma'in. كل منهم ولد في تريم وحفظ القرآن العظيم. Kalau kita lihat sejarah mereka, itu mereka dilahirkan di Tarim, sejak kecil sudah hafal Quran. Hampir mayoritas sejarah mereka seperti itu. نشر الإسلام في مشارق الأرض ومغاربها. Mereka menyebarkan Islam dari ujung timur sampai ujung barat dunia ini. ليس عندهم حكومة ولا مال. Mereka tidak punya kepentingan dengan pemerintah, dan bahkan mereka juga tidak punya
bisnis atau kepentingan bisnis pekerjaan, tidak sama sekali. ثلث العالم الإسلامي دخل الإسلام بدعوة السادة العلويين الحضارم. Sepertiga dari penduduk alam ini, penduduk dunia ini, mereka masuk Islam, mengenal Islam berkat jasa dakwahnya para sada Bani Alawi dari Hadramut, dari Tarim, dari Yaman, bukan dari negeri-negeri yang lain. طريقتهم ثابتة واضحة. Thariqah mereka sangat kokoh sekali. على الهدي النبوي مستقيمة. Mereka sangat tegak lurus di atas metode Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذه الطريقة العلوية المباركة. Inilah thariqah alawiyah yang penuh dengan berkah. قائمة على 5 قواعد. 5 قواعد. Thariqah ini berdiri tegak di atas 5 kaidah. هذه ال5 قواعد وأصول الطريقة العلوية التي هي طريقتنا وطريقتكم الحمد لله. Dan 5 ini adalah merupakan pondasi dari thariqah alawiyah, dan itu adalah thariqah kami, thariqah kita, dan thariqah antum semua yang ada di sini. ال5 هي العلم والعمل والورع والخوف والإخلاص. هذه أسس الطريقة العلوية. 5 pondasi itu adalah: pertama ilmu, والعمل، kedua adalah amal, ketiga adalah الورع، wara', keempat adalah ikhlas, والخوف. dan kelima adalah takut kepada Allah Ta'ala. Ini 5 kaidah pokok daripada thariqah alawiyah. فهم مع العلم دائما. Mereka selalu bersama dengan ilmu. والعلماء يوم القيامة يفضلهم الله على الشهداء في المعركة. Mereka para ulama kelak di hari kiamat akan diutamakan pangkatnya oleh Allah Ta'ala melebihi orang-orang yang mati syahid dalam peperangan fisabilillah. فورد عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: وزن دم الشهداء بحبر العلماء فرجح حبر ومداد العلماء على دم الشهداء. Kelak di hari kiamat dalam hadis disampaikan akan ditimbang darahnya orang-orang yang mati syahid perang di jalan Allah Ta'ala dengan tintanya para ulama yang menulis ilmu, dan nanti kita akan saksikan tinta-tinta para ulama yang menulis ilmu itu lebih berat timbangannya mengalahkan timbangan darah para syuhada. Wallahu la yaqbal ibadah illa ala wufqil ilmi. Dan Allah Ta'ala tidak akan pernah menerima satu ibadah yang tanpa didasari dengan ilmu. وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. Yang beliau sampaikan tadi adalah nazam dalam Zubat yang menceritakan siapa saja yang beramal tanpa ilmu maka amalnya tertolak dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. والذي قال الله لنبيه وقل رب زدني علما. Dan Allah Ta'ala mengajari kita doa wa qur rabbi zidni ilma, dan ya Allah tambahkan kepadaku ilmu. والإنسان يستطيع أن يكون طالب علم من المهد إلى اللحد. Dan seseorang itu bisa menjadi santri penuntut ilmu dari sejak dia lahir sampai dia masuk ke dalam liang lahat. الطفل الصغير موجود عندكم طالب علم. هذاك الطفل الصغير طالب علم وهذا الشيخ الكبير طالب علم. أحمل المحبرة حتى تحمل إلى المقبرة. Di majelis ini bisa kita saksikan ada yang masih muda, masih kecil, ada yang sudah tua, semuanya sama-sama menuntut ilmu. Kata beliau, bawalah tinta sampai ke kuburan. Jangan payah, jangan bosan menuntut ilmu sampai kamu mati. والآن تغدو فتتعلم بابا من العلم خير لك مما طلعت عليه الشمس. Seandainya kamu berada di pagi hari belajar satu bab saja dari ilmu, itu pahalanya lebih baik dari
semua yang disinari oleh matahari pada hari itu. Sebagaimana dalam hadis diterangkan seperti itu. وما دمت طالب علم كل شيء يستغفر لك. Dan sepanjang kita menjadi seorang penuntut ilmu, maka segala sesuatu di alam dunia ini akan melayani kita, berkhidmat kepada kita. حتى الطير في السماء والحوت في البحر. Akan memohonkan ampun semuanya kepada kita, bahkan sampai ikan-ikan yang besar di lautan dan burung-burung yang berterbangan itu semua beristighfar memohonkan ampun kepada Allah Ta'ala untuk para pencari-pencari ilmu. بعض الأسماك تبيض 1,500,000 بيضة. Sebagian ikan itu besar, ada yang besarnya miliun, ونص 1,500,000 مليون ونص مليون 1,5 juta. 1,500,000 بيضة. يعني بعض الأسماك بيض حقه 1,500,000 مليون، كلها فيها روح، كلها تستغفر لطالب العلم. Sebagian ikan itu ada yang sampai 1,5 juta, bertelur 1,5 juta, ya. Dan itu semua nanti ikan-ikan itu dan anak-anaknya semua ikan dan yang ikan-ikan yang sejenis yang lain itu di atas di dalam lautan itu memohonkan ampun. Mereka semua dikasih nyawa oleh Allah Ta'ala dan memohonkan ampun kepada para pencari-pencari ilmu. بل الملائكة الكرام تضع أجنحتها لطالب العلم يمشي عليها رضا بما يصنع. Bahkan para malaikat menghamparkan sayapnya untuk dilewati para penuntut ilmu yang sedang berjalan belajar menuntut ilmu karena ridha dengan apa yang diperbuat oleh si penuntut ilmu tersebut. وفي الحديث العلم يلهمه السعداء. Dalam hadis dijelaskan bahwa ilmu itu hanya diilhamkan, diberikan kepada orang-orang yang beruntung. ويحرمه الأشقياء. Dan yang dihalangi dari ilmu itu hanya orang-orang yang celaka. احمدوا الله أن يسر لكم العلم وطلب العلم. Maka bersyukurlah kepada Allah, pujilah kepada Allah Ta'ala, alhamdulillah karena kita semua dijadikan orang-orang yang bisa berkesempatan mendapatkan ilmu. وهو من أعظم الجهاد في سبيل الله. Dan ini adalah bentuk jihad yang paling agung dalam jalan Allah Ta'ala. يقول أبو الدرداء صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Darda, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu an berkata, من ظن أن الرواح والغدو إلى طلب العلم ليس بجهاد فذلك لخلل في عقله ودينه. barang siapa yang mengira, menyangka bahwa pergi di waktu sore dan pagi untuk menuntut ilmu itu bukan termasuk jihad, maka itu adalah orang yang akalnya tidak waras atau akalnya tidak beres. فلا تيأس ولا تضجر ولا تمل استمر في طلب العلم. Jangan putus asa, jangan jemu, jangan bosan, terus meneruslah menjadi para penuntut ilmu. نعمة من الله كبيرة يسر لكم هذا المجلس المبارك. Nikmat yang besar dari Allah Ta'ala yang meliputi kalian di dalam majlis yang penuh berkah. أعرفوا قدر هذه النعمة، ارعوها حق رعايتها، أعرفوا قدر هذه النعمة. Ketahuilah mahalnya nikmat ini dan jaga pelihara dengan baik. وارعوها حق رعايتها. Jaga kenikmatan ini dengan sebaik-baiknya. وهذا الحبيب ما شاء الله أخذ من آبائه وآبائه من آبائهم وآبائه من آبائهم كله علم مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yani ilmu itu semua ada sanadnya. Kita mengambil dari orang tua kita dari orang tua kita, terus demikian insyaallah dengan sanad yang bersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
وأنتم مخصوصون بهذا، غيركم كثير ما يعرفوا هذا الكلام. أنتم خصكم الله بهذه النعمة، حافظوا عليها، عضوا عليها بالنواجذ. Tidak semua orang bernasib seperti kita. Jadi kita ini beruntung bisa memahami apa yang disampaikan, mengerti, dan apa yang kita peroleh di majelis ini pegang dengan baik, dengan erat, gigit dengan gigi geraham kita yang kokoh. Maksudnya pegang dengan teguh, jangan sampai lepas. فالحمد لله هذا خير كبير، نسأل الله سبحانه أن يستمر وأن يعد من النفع إن شاء الله، ويعينكم الله ويحفظ عليكم ما تسمعون، ويزيدكم من العلم الكسبي، ويفضل عليكم العلم الوهبي، وإيانا في خير ولطف وعافية. Amin. Kemudian tadi beliau menutup dengan doa yang sangat indah dan baik, dan kita aminkan semoga doa-doa beliau diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. سير الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد وآله ومن والاه صلى الله وسلم عليه وآله ومشايخنا أجمعين. الفاتحة.